si hamba belajar mengerti, jangan hendak dimengerti. Enggak hendak dimengerti. Ulun Tuhannya sudah waktu ibadat nah, siang malam pagi sore bertahajud tiap malam. Kenapa pian kada mengabulakan? Hitungannya Tuhan yang diaturnya. Tuhan yang diaturnya. Jadi hamba mau diatur bukan mau mengatur. Hamba diatur bukan mengatur. Sembahyang duha puluhan tahun sudah jam 9 sembahyang 8 rakaat, jam 9 sembahyang 8 rakaat, tuntung sembahyang ijawakatil waqiah, tuntung ijawakatil waqiah, salawat istighfar, baca doa, ada sing sugihan juga, malah kataraan ayam tasandaakan. Istilahnya nih, lalu kenapa Tuhan pian kada menyugihakan? Kenapa gerang? Kada harus bertakun. Kenapa? Kenapa? Seorang hamba tak perlu bertanya. Menggiring, mengerti, belajar memahami. Kalau betakon kenapa pian Tuhan ada menjugihakan Tuhan? Kenapa? Bila betakon kenapa, itu kurang adab sebagai hamba. Kita kada harus tahu alasan kenapa Tuhan belum menyugihakan. Kita kada perlu tahu. Kada perlu. Kenapa? Karena Tuhan Maha tahu. Dan setiap apapun yang diperbuat oleh Allah yang Maha tahu pasti punya alasan, pasti punya hikmat. Kata orang sekarang, Tuhan itu akan memberikan sesuatu pada waktu yang tepat. Harat orang, siapa aja orang harat. Melihat orang tua harat sidin. Kenapa? Sidin telawas hidup. Banyak ibadat yang dikumpulkan sidin, kita hormati. Melihat nang anum pulang harat inya, di mana haratnya? Nya hanya hidup dikit dosa. Seorang sudah habis dosa sebertaan dihantuk. Melihat orang bungol bin tambuk, harat inya menggawi dosa karena kebungulan. Seorang menggawi dosa tahu. Melihat orang gila maginnya harat orang gila. Kenapa? Inya betilanjang kada berdosa. Ikam namanya merah lagi nang berdosa. Ya kan? Ini rasa harat orang. Hebat orang. Seorang kedada hebat. Seorang di bawah. Ini awal adab. Ini awal hendak jadi hamba. Bahwa kita dibanding orang, harap orang pada kita. Allah kata masuk harap bini pada laki. Di antaranya bukti maginnya ya kalau nyancium tangan seorang umaji kita taharat bini pada undak. Nah bini pulang taharat laki jenang bini pada undak. Jadi sama-sama maharagai. Amun kaini bang undah harat jenang bini nang laki pulang undah harat ya sama-sama minta. Nang bini minta dimuliakan, nang laki minta dimuliakan. Kalau sama-sama minta, cinta tidak akan berjalan. Untuk belajar anak muda. Nah, jadi kamu nang tanam nih. Kalau nang sidin nang Tuhan ini jadi takuni lagi. Sidin keliwatan sudah. Ya Allah, cinta itu memberi. Ya, kayak anak memberi, mun kada menghargai. Ya Allah, kayak anak menghormati, mun kada menghargai. Mun merasa seorang harat minta malah nih harat muliakan enggak turutin enggak awasnya bila kada ya nang ya Allah ya Rabbi ujar siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi ujar sangkal nih sangkal membawa bini main kada mau bakasidah nggak pengulu tadi. Ya Allah ya Rabbi siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi tersinggung bini. Ya Allah ya Rasul ujian nang bini mengasidah juga pengasidahan juga kayak anak taat lawan laki mun burit babisun nang laki juga kada mau kalah. Ya Allah ya Muhammad
hawa ai kalau mun bagamat ini sama tema ngasidah nih subuh pun diwajib juga sekali ya lah. Nah, minta kalaunya kita merasa orang harap, orang hebat, kita yang memberi, menghormati, melayani, memuliakan, mengagung kita terpikirnya hendak minta dimuliakan kedada, kita terpikirnya hendak minta dihargai kedada. Kenapa? Aku hamba, aku hina, orang lain mulia, aku yang melayani mereka, bukan mereka melayani. Itu akhlak, dan itu adalah akhlaknya seorang hamba. Siapa yang sempurna berakhlak seperti ini? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Allah ya jerulun ditawaki orang, diludahi orang, imbah itu garing nang meludahi, rindu keganangan kayak kai juga kai anu bisi cucu tahu cucu tuh karena bila ke rumah mahambur ulas tilam, mahambur bantal, mahambur guguling, batu pulang saking anunya guring nang kai ada tapak nyolon kipas nih tapi si kai punya pengertian ini kakanakan, itu jak lo pengertiannya, ini kakanakan. 2 hari cucu tadi kada beelang nelepon non abahnya, mana cucu ndak? Padahal nang cucu ini bila ke rumah ya Allah ulas tilam tabulangkir, guguling tabulangkir, ini hancur, piring sudahnya nang bila membantah abahantang pecah, kai guring arah tapaknya di muha, suah juga dikacak di situ, apapun kai bangun nang apa nih nyepang kacaknya. Kenapa kai kada menyangit? Kenapa kai menganggap ini biasa? Karena sidin mengerti ini kekanakan. Beginilah hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Diludahi orang kena muha, inya kada tahu, kada apa-apa. Ditawak orang, inya kada tahu. Malah nang meludahi ini gering. Nabi diludahi garing, jadi Nabi mana yuk nang meludahi undarancak seperti kai tadi mencari cucu. Allahumma sholli wa sallim mubarak alaihi. Kayak itu hatinya Nabi. Melangnya pulang takajud nang garing. Ya Muhammad, kenapa ipipian kesini? Anak membalaskah? Kada aja Nabi, kada. Ndak keganangan lawan nyawa. Masya Allah, jaka bahasa Banjar luar biasanya piannya. Tahulah ulun ni garing sudah beberapa hari nang mau upah ulun jaka minggu melangi lagi. Ulun ni upahan juga duitnya kan belum bayarinya lagi. Ludah ulun kan habis tebuang manu muhabian bayarinya gin balon lagi melangi gin kada pian nang kayak inilah perhatian lawan ulun kada apa-apa aja Nabi. Ia nang lalungnya berucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Semua dengan apa? Akhlak. Akhlak apa? Jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada minta apa-apa. Kenapa jadi kawa kada minta apa-apa? Karena merasa kada bisa apa-apa. Nyaman hidup bekawan lawan orang kada minta apa-apa. Kada membebani, kada nyamannya hidup beban. Apalagi ban setom, ban terak, mungkinnya pusang. Ya. Nah, itu seorang hamba bila sudah duduk di kehambaan berarti ilmunya itu berarti paham di diri. Bila paham itu nang bujur beilmu. Nang paham itu nang beilmu. Tapi bilanya hendak jadi Tuhan artinya merasa harat, merasa hebat. Nah selamatan sudah. Babi pinta jaga wian, minta dihormati, minta dimuliakan, minta diagungkan, minta di nomor satuakan. Kenapa? Ini merasa harap.
lalu mengalihkan orang aja. Nah, satu, jadi hamba artinya kada beisi apa-apa. Lalu nang beisi apa-apa siapa? Tuhan. Berarti nang pantas merasa alim, mengaku alim tuh Allah kada kita. Nang pantas mengaku sugih tuh Allah kada kita. Jangan sedikit-dikit rasa timbul undani alim unda sugih. Kenapa? Pantas itu pengakuan milik Allah, bukan milik seorang hamba. Caranya, pengamalannya harap orang pada seorang. Itu aja. Melihat anak kena lahir, haratnya nyatainya bayi sing dosaan wali, haratnya malah mambil berkat lawan anak. Kenapa? Ya karenanya hebatnya kurang dosa. Ini kada nah cium tangan abah nah ambil berkat nah tangan abah ini setahulah pas mencapai Baitullah. Kenapa bah? Incuntan kainnya tuh, incuntan kainnya berberkat biar. Nah, mudahan kita mengaji sagan apa? Sagan jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada merasa beisi apa-apa. Kada merasa. Lawan nang kedua, ini akhlak. Ini ulun insyaallah tiap malam Sabtu ulun rancaki, ulun behimat menerangkan buat diri ulun, buat jamaah sekalian agar kita bujur-bujur mengaji ilmu nang bujur kena dapat ilmu itu nang bemam. Setelah bahan ilmu bermanfaat dapat, ikam kaji aja lagi nahu, kaji aja lagi sorab, kaji aja lagi tahfiz, kaji lagi hafal hadis, kaji fikih. Kenapa lagi? Kenapa kada ada lagi mengaku jadi Tuhan? Karena sudah duduk di kaham awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal wajib bagi manusia mengenal Allah, mengenal diri. Dua, orang nahan jadi hamba, jangan mengarasi kehendak lawan Tuhan, cuma menggiring lawan mengerti. Si hamba belajar mengerti, jangan hendak dimengerti. Enggak hendak dimengerti. Ulun Tuhannya sudah tuak ibadat nah, siang malam pagi sore bertahajud tiap malam. Kenapa pian kada mengabulakan? Itu ngarnya Tuhan yang diaturnya. Tuhan yang diaturnya. Jadi hamba mau diatur, bukan mau mengatur. Hamba diatur, bukan mengatur. Sembahyang duha puluhan tahun sudah jam 9 sembahyang 8 rakaat, jam 9 sembahyang 8 rakaat, tuntung sembahyang ijawakatil waqiah, tuntung ijawakatil waqiah, salawat istighfar, baca doa. Ada sing sugihan juga, malah kataraan ayam tasandaakan. Istilahnya nih, lalu kenapa Tuhan pengen kada menyugihakan? Kenapa gerang? Kada harus bertakun. Kenapa? Kenapa? Seorang hamba tak perlu bertanya, menggiring, mengerti, belajar memahami. Kalau bertakun kenapa pian Tuhan ada menyugihakan Tuhan? Kenapa? Bila bertakun kenapa, itu kurang adab sebagai hamba. Kita kada harus tahu alasan kenapa Tuhan belum menyugihakan. Kita kada perlu tahu. Ada perlu. Kenapa? Karena Tuhan Maha Tahu. Dan setiap apapun yang diperbuat oleh Allah yang Maha Tahu pasti punya alasan, pasti punya hikmat. Kata orang sekarang, Tuhan itu akan memberikan sesuatu pada waktu yang tepat. Menurut kita hari ini bagus sugih, menurut kita hari ini bagus berharta, menurut kita duha yang kita kerjakan setiap hari harusnya sugih hari ini. Tapi Tuhan Maha Tahu, Maha Bijak. Balasan sembahyang duha bisa jadi ketika itu berfungsi di ketika sakaratil maut. Lalu barakat sembahyang duha matinya husnul khatimah. Siapa tahu? Ikam pilih sugih lawan mati kada beiman, lawan mati beiman lawan sugih mana? Itu salah tuh. Nina sugih tapi mati kada beiman, ada ini mati beiman tapi kada sugih, milih mana? Milih mati beiman. Kada kelihatan kadang-kadang dulu pahala, tapi Tuhan akan memberikan segala-galanya pada waktu yang tepat.
pas ketika sakaratil maut datang padilat sembahyang duha, iblis kada kau menggoda, iblis kada kau mahaur, matinya orang itu husnul khatimah. Nah sampainya berucap tampuna itu hane semalam terpapandir jatuhannya waktu dasar lanteh. Nah waktu di dunia guyangnya benar Allah Ta'ala Tuhan nya kenapa pian dan memberi ulun sugih ulun sembahyang duha para berancak pada nang lain ulun tiap hari pulang 8 rakaat coba pian pikirkan Tuhan suruhnya berpikir kayak apa ini pang orang nang belum sempurna jadi hamba. Kenapa? Ya karena hendak maatur. Kalau jadi hamba kayak bubuhan polisi tentara juga siap komandan, siap komandan, kada perlu bertanya berangkat siap komandan, jalan siap komandan, kada kenapa tempeleng komandan nih kamu betakun kenapa watak daun di dulu itu Jibril disuruh Tuhan Jibril turun kada betakun Jibril kenapa Tuhan kada turun datangi ke kasih unda inya hendak tercabur padahal kan unda berkirim salam bulik wahiri juga turun Jibril padahal di muhara luang sudah dikit dah kita cabur Nabi Abu Jahal nang tukang ulah menjebak Nabi pada garing elangi unda bilangnya unda sehat beiman dah elangi kesian kayaknya di muka rumah berlubang dikit begitu juramba Nabi ke dalam lubang maka tinggi Jibril ya Tuhan makasih turun makasih padahal kan kekasih unda bulik wah ini juga untung Jibril ini Jibril hamba tuh langsung turun kadang ada apa gerak Tuhan ada apa sawah gugur langsung turun langsung wahai kasih Allah Allah berkirim salam pian suruh bulik. Nah Nabi ini kada betakun juga pulang ada apa real ada apa udah disuruh bulik kada juga bulik ujar Tuhan bulik kesin bulik Abu Lahab melihat Abu Jahal melihat Abu Ngolnya aja Abu Jahal kenapa berbulik Muhammad keluar Muhammad ini dagoy Abu Jahal nyata buat kada sadar lagi lubang soronganan itu nang jurang bahari siapa menggali lubang inya nang bebuat jalah tuh kada mah halabiu dasar halabiu siapa menggali inya nang bebuat ya Allah bujur kada tuh bujur molam inya nang menggali orang nang bebuat nang menggali nang bebuat ya Allah itu aku kada perlu dalil Quran hadis pokoknya siapa yang menggalinya yang membuat iya iya nanti cabur untung Jibril orangnya jadi hamba. Nah jadi nih kawin usaha sudah ada nang membengkel ada nang usaha berdagang ada nang di kantor apa begawi ya gaji siapa ya situ disyukuri ya nangaran jadi hamba apa jar Tuhan nang dijulungi Tuhan raditu billahi rabba udah bisi bini pulang jadi jenang laki nina yang enak duit 3 juta aja nah mau terima kasih yang minta rela ulun minta halal minta ridha minta semenyaan minta semenyaan minta semenyaan tuh bang nah nang lakinya jadi hamba nang bini jadi hamba selesai ini kata kenapa yo Tuhan kada menyugih nah kenapa betakun itu kenapa bila betakun belum duduk jadi hamba orang jadi hamba tuh ranai lawan nikam lah bilanya mahambawai bini dilihat bini juga imunnya bini uyuh digasak juga lah yang nina guring akan pangnang halus nih namigau jadi guring akan jadi jangan bini ulun uyuh aja iya kah aku guring akan seronganan gitu nah ada perlu tersinggung ya Allah itu ikam nang kayak itu akhlak nah bini pulang bila laki hendak sugung apa ngalihnya menyugung jangan laki aku hendak hantai nah birangkang ya pengalihnya nah ntar yang lah tak anopian ungget hak belum salah apa nah jangan dilaporkan laki
ditangkap laki siapa mongkosi di rumah siapa. Nah ada jatuh hutang, ada tuh laki, karena ada laki pulang sampai apa kabar bisa jual rumah. Nah jadi bebinian yang laki hendak julung ikam tuh ada banyak syarat, ada lelakian ini munnya hendak banyak syarat. Kajung dulu kadang kajung ada kau main, ada ikam tuh napa banganga bedahulu apa ngalihnya, ada hantai pahalanya sama membunuh perang membunuh 70 Yahudi ikam 4 perang membela agama membunuh 70 Yahudi. Ayo pahalanya sekali nih itu. Ayo ikam gampang lah, kali kedua pulang jenang laki ya pulang jenang bini kita bunuh malang-alang 70 140 sama sekali ya nambah kali ketiga lagi jenang bini, namun lagi jenang laki kada Yahudi nang mati aku nang mati kada Yahudi nang mati aku nang mati. Jadi jar menang bini mun pian cager mati ulun nang keberatan, jadi kada usah cukup Yahudi nang 140 tadi aja mati pian kada usah bawa mematian istilah nyata. Nah pahalanya jagonol kada usah mencari pahala nyaman jurlah. Oh tapi pengantin ini kada suah lagi, kada suahnya mengocok aja nang rancak. Allah. Nah ini ilmu nang bermanfaat. Satu, jadi hamba ialah kada merasa beisi kelebihan. Dua, bila baka hendak belajar mengerti jangan mengatur Tuhan. Tuhan begini, Tuhan kayak ini, Tuhan diaturnya. Kayak apa mengatur Tuhan? Kita hidup ini diatur Tuhan, kita hidup ini belajar mengerti lawan Tuhan. Nah setelah mengenal diri, mengenal Allah, lalu pinandu lawan Tuhan. Nah mbak sudah pinandu lawan Tuhan, apa tugas? Memuji, menyanjung. Jadi siang malam pagi dan sore itu memuji jagawian, memuji lawan Tuhan. Nah lalu orang bahari ada nang memuji dengan sembahyang Allahu Akbar sampai assalamualaikum warahmatullah, itu pujian ya. Lucu kalau orang sembahyang minta dipuji, sedangkan bacaannya aja memuji, kadada minta dipuji. Bacaannya tuh dari awal bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahman dan seterusnya. Ihdinas shiratal maginnya orang minta tuh maulah harap. Orang minta tolong, ihdinas shiratal mustaqim. Ini kalimat-kalimatnya memuji kepada Allah. Lucu kalau sembahyang minta dipuji itu lucu. Kada cocok lawan kenyataan. Betul pulang Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Artinya nang lain kededa kesah, nang ada hanya kesah Allah. Itulah kebesaran Allah, keagungan Allah, kemuliaan Allah. Hanya Allah orang yang benar-benar sempurna. Nang lain pada Allah hamba ada beisi apa-apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah akan membalas berlipat ganda orang nang katuju berterima kasih lawan inya. Ada suah mahual, ada suah batak, ada suah protes, Tuhan balas dengan lipat ganda. Ini memuji ya, Tuhan nih membalas liwar bagi orang yang memuji. Karena Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdihi pula. Rabbil firli warhamni, minta orang minta tuh berarti kan bisa apa-apa, berarti nang Allah pulang harap sampai assalamualaikum. Ya sawat hatan sembahyang tahajud jam 2 bertahajud lewat jaga malam rakaat kedua. Bismillahirrahmanirrahim menyaring. Jadi jaga malam harapan nang bertahajud nih hana minta puji salinya jaga malam belum subuh bahagia. Dalam subuh harapan dapat pujian salinya dapat hapakan. Nah yalah pokoknya jangan ada sedikit jua pun, sedikit pun minta dipuji. Nang ada memuji aja terus, memuji aja terus. Yang telah berhasil memberitahukan siapa Allah, siapa gerang Allah.
yang telah berhasil memberitahu Allah itu hebat, Allah itu agung, Allah itu mulia. Siapa orang yang berhasil? Dialah orang yang mampu duduk di kehambaan. Orang yang telah duduk di kehambaan itulah orang yang mampu mengesahkan tentang Allah. Karena ketika dia duduk di kehambaan, aku kada alim, berarti nang alim siapa? Allah. Aku kada sugih, berarti nang sugih siapa? Nang kawa duduk di kehambaan, inilah orang nang kawa mengesahkan Allah, yang menggambarkan, menceritakan tentang Allah itu alim, Allah itu sugih. Siapa orangnya? Nang duduk di kehambaan. Nang duduk di kehambaan ini siapa orang yang telah berhasil? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka kekaguman kita atas Nabi Muhammad sangat amat luar biasa. Sidin itu jadi hamba, dan dengan duduknya Sidin di kehambaan kita kenal siapa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ternyata Allah itu orangnya pengasih penyayang. Siapa yang menyampaikan? Nabi Muhammad. Bukan hanya dengan lisan tapi dengan praktek. Nabi Muhammad itu orangnya pemurah. Apa? Menyampaikan bahwa inilah kepemurahan Allah. Melihat kita kepemurahan Nabi Muhammad, menggambarkan begini kepemurahan Allah. Kenapa beliau mampu mengesahkan bahwa diri beliau ini bersifat kasih sayang, ini kasih sayang Allah, bersifat pemurah, ini kebaikan Allah. Kenapa mampu mengatakan ini nah kasih sayang Allah, ini nah kepemurahan Allah? Karena Sidin duduk di hamba. Orang jadi hamba kada besi apa-apa, berarti nang adanya ampun orang, berarti nang adani kisah orang, bukan kisah seorang. Jadi hamba. Nah, insyaallah esok kurang lebih jam 7 pagi di Masjid Jami kita memuji dan menyanjung, mengisahkan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di antara hadis yang menyuruh kepada kita mengisahkan kisah Nabi Muhammad ini adalah uzkuru mahasina mautakum. Secara global kita disuruh oleh Nabi bahwa bila orang itu mati, kisahkan kebaikan-kebaikannya. Kisahkan. Jadi ada orang mati penyembahyang, jer kita Sidin tuh na penyembahyang meninggal bagus, benar senyum matinya. Kisahkan nang baik-baiknya. Kesehatan. Sidin itu orangnya anu meninggalnya hatan sujud, hatan meminta ampun kepada Allah. Kesahkan orang kayak itu. Kalau kawa rancaki bekesah, satu gunanya mengesahkan, jadi contoh, jadi tauladan. Oh kayak itu kah? Mudahan ya kita unda mati penyembahyang, kakak kita tuh. Mudahan unda mati sujud. Ini global. Kalau mengesahkan orang mati, kebaikan-kebaikannya itu disuruh dikesahkan, apalagi Sayyiduna wa Habibuna. Kada salah kita mengesahkan kebaikan dari Nabi Muhammad. Apa hebatnya Nabi Muhammad, apa istimewanya Nabi Muhammad. Kalau kawa bekesahnya ini pulang hari-hari, siang malam pagi sore ngesahkan Nabi. Nabi itu orang pemurah, Nabi itu orang kebaikan, Nabi itu orang penyabar, Nabi itu kesahkan bahasa Banjar, bahasa Arab, bahasa ditajak. Nah, lalu karena apa jadi bahasa Arab? Karena pengarang maulid itu orang Arab. Justru itu lalu Simtud Durar, ya kan? Ad-Dibai, Barzanji, Syaraful Anam, ini dikarang agar kita hari-hari itu bekesah. Nabi itu begini-begini, Nabi itu begini. Karena rancakan memuji, karena rancakan mengesahkan Nabi itu harat, Nabi itu istimewa, Nabi itu luar biasa. Karena rancakan ini kan mengesahkan apa yang tumbuh? Cinta dan kekaguman. Pas. Kasar rancaki dia mengesahkan rancaki kesalam bino Nabi Muhammad itu begini Sidin itu luar biasa agung dan terhormat, Nabi Isra Mi'raj begini luar biasa, punya kelebihan, punya mukjizat begini. Masya Allah, di kita hebat Nabi kita ini, sampai berucap hebat Nabi kita ini. Ada sudah sebagian kecil dari kekaguman dan rasa cinta kita kepada Sayyiduna wa Habibuna. Nah guru jar ulun ini jujur aja guru maulid itu dibaca. Kalau guru ulun ini kan orang kampung guru orang hulu sungai, orang bisa kayak apa guru memaham bahasa Arab tuh, ada paham lalu ulun pokoknya nyawa
ringkas saja, yaitu undang dibaca orang tuh mengesahkan kelebihan keistimewaan Nabi. Itu aja. Sama jurang membaca doa selamat, ada nang tahu perinciannya, artinya per kalimat, ada nang jumle. Ini doa apa? Doa selamat, panjangnya sepal, artinya kada tahu pang, cuma isinya tahu doa selamat. Kayak ikam jua betutoy kada tahu artinya nang Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana, kada tahu artinya, cuma ini doa betutoy. Sudah, kegunaannya aja tahu. Ya Allah, jadi bila hendak membuat bacaan itu dulu, kadusa angkat tangan pintarai. Apalagi wa ila hadratin nabi wa ahli baitihi, kadusah guring dini guring. Cukup dengan bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Sudah, itu sunat kifayah ngarannya. Seikong membaca dapat berdua pahalanya. Dapat. Kadusah jonang bini amin taqabbal ya Allah. Kadusah lambat pulang. Nah kenapa antena bila sudah hendak keluar tar karena inzal, baca nang itu pulang di hati, jangan dimuntung. Kan luar dimuntung bebaya hendak keluar lah, jadi jangan lagi hendak keluar. Bismillah Allah, kadusah di hati aja, di hati. Baca nang doa dimuntung tadi, baca di hati, insya Allah anak punya jadi wali. Nah, cuma dahanu kita akan keluar tuh kadu diingat malah nanti takut nyawa keluar kajar jenang laki anak keluar bang kebang nak keluar juga jadi jenang anak umpat bisa orang bahari ya Allah, anak betutuy menimbai baju sebelah dulu dibulikakannya oleh anak berimbai bulikakannya, berarti belum guring anak di sebelah babaya menimbai kada sing bubulikan lagi, sudah hai rasa guringnya anak tutoy babaya anak keluar jadinya laki aku nak keluar, jadi bini aku nak keluar juga jadinya di sebelah umpat sekalinya jadi kada membulikakan baju lagi, baju yang ditawakan sangkut piano dikasau madai kada babulik lagi, dikira nang umah lawan nang abah sudah guring. Nah itu diantaranya toh. Kalau malam nih ambil berkat dulu sudah nikah juga ya Allah, belum nikah aja beji japai di hati. Nah mudah-mudahan ini kita memuji, menyanjung dan memuliakan baginda Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Insyaallah acara maulid sudah mengaji maulid tahlil selesai. Kenapa? Karena hendak mengesahkan benar dan kada harus bulan Rabiul Awal aja, bulan dan tiap hari pun kita kada masalah karena mengesahkan. Bahwa mengesahkan tuh kan jakanya bini itulah mengesahkan kebaikan laki hari-hari salah nang apa, nah laki pula mengesahkan kebaikan bini hari-hari salah nang apa, malah semakin mengesahkan semakin tumbuh cinta. Man ahabba syai'an aktsara min dzikri, siapa rancak menyebut tanda cinta, siapa cinta pasti akan rancak mengesahkan. Mengesahkan Nabi itu begini, Nabi itu hebatnya begini. Nah semakin orang memperdalam cerita Rasulullah, semakin orang mengerti tentang Allah. Semakin orang pinandu dengan Rasulullah, semakin orang pinandu dengan Allah. Orang akan bisa pinandu dengan Allah bila ia pinandu dengan Rasulullah. Nah semakin dalam tinggi ilmunya kepada Rasulullah, semakin dalam tinggi ilmu ma'rifatnya kepada Allah. Nah kalau kada hari-hari dikesahkan nang kayak apa anak cinta lawan Nabi, kayak apa anak tumbuh, anak saya ikam aja nalakenan nih seandainya mudahan terjadi ikam tulak jam 3 subuh bulik jam 10 malam becari dun ya, anak ikam lahir mulai halus sampainya gonol kada suka melihat muha ikam sekalinya indah itu ikam suatu hari bulik sungsong ingin nang membukai apa jerinya mencari siapa pian, mencari siapa jinya pian, kadalah tahiris hati pian. Astagfirullah ya pian. Abah ulun berjalan nya. Nah,
padahal nang datang ini abahnya kada pernah tahu, kada pernah melihat. Memang inya goreng seorang tulak, seorang datang inya goreng. Mun kita nih kada tahu lawan Nabi mengesahkan kada apa, kada itu, kada tak dapat lawan Nabi bisa Pinando mengesahkannya kada, menceritakannya kada. Hadis ulkuru mahasina mautakum, kalau hendak berkesah, kesahkan yang baik-baiknya aja. Orang tuh sudah mati, kesahkan yang baik-baiknya. Bahkan diharamakan kita membuka aib orang yang mati ketika memandii maginnya, jangan sampai berkesah-kesah. Kalau memang misal mati orang tuh betaring, jangan dikesahkan, apalagi ditutumburakan kalau pina didapatinya. Nang nyata berdosa dulu. Nah ini hadis, jangan dibuka aib orang yang mati, nang disuruh buka ceritakan kebaikan orang yang meninggal. Nah Rasulullah berhak kita kesahkan karena ini nabinya kita, karena ini kekasihnya kita. Nah ya tuh mah bahasa Arab, anta syamsun, anta badrun, anta imamun, engkau adalah bagai matahari, kau bagai bulan. Boy, itu sudah pujian luar biasa. Hebat Nabi kayak matahari. Bila ada matahari kada ada kehidupan, sumber kehidupan. Bulan pulang kada ada kawa banyu sepasang sorot. Untuk Allah dalam ilmu, bulan datang banyu dalam, bulan turun banyu turun. Artinya banyu ini sumber kehidupan juga. Han, engkau adalah pemimpin dari semua nabi, rasul-rasul, pian paharatnya. Mau sadar dan tahu, hebat nih nabi ini, luar biasa orang ini. Setidak-tidaknya tumbuh kagum, tumbuh cinta, apalagi sampai tumbuh rindu ingin bertemu. Tapi jalannya kayak apa? Rancak dikesahkan. Ya nan justru itu baca maulid apa Simtud Durar Al-Habsi, baca burdah, ini sebertaan memancing agar hati tumbuh cinta, agar hati tumbuh kagum dan tumbuh rindu. Mun kada rancak memuji, apalagi pulang kada siang malam memuji Nabi, tukutan memuji Nabi. Kenapa jadi tukutan? Kalau pina menuhanakan ya. Nah jangan itu Nabi kita, puji sanjung. Nah ilmu nang bermanfaat ayyuqarriba al-'abda min rabbih wa yub'idahu an ru'yati nafsih. Wa dzalika bermula bila sudah jadi hamba dan Tuhan itu adalah Allah, ghayatu sa'adatih. Ini keberuntungan yang puncak, wa muntaha talabih, dan tuntutan yang paling akhir yaitu kita jadi hamba. Nang jadi Tuhan adalah Allah wa iradatih. Qala al-Mahdawi qaddasa sirrah atau quddisa sirruh sama. Al-ilmun nafi'u huwa ilmul waqti wa safa'il qalbi wa zuhdi fid dunya wa ma yuqarribu ilal jannah wa yub'idu 'anil nar wal khauf min Allah war raja fihi wa afatinna nufus wa taharatiha wan nurul musyar ilaihi annahu nurun yaqdhifuhu Allahu fi qalbi man yasha' duna ilmi lisan wal manqul wal ma'qul wal manqul. Yang jelas Al-Mahdawi berkata, ilmu yang bermanfaat tadi duna ilmi lisan wal ma'qul wal manqul, bukan ilmu yang dipendar, bukan ilmu yang dipaham semata, bukan ilmu yang dihafali di kitab lain. Kitab hafalna selanjung, bacaan hafal selanjung lain. Ilmu nang bermanfaat ilmul waqti, memahami akan waktu dan keadaan. Waktu menurut ulama tasawuf kejadian hari ini. Hari ini kejadiannya apa? Nikmat, syukuri. Hari ini kejadiannya apa? Bala, mengerti. Ini ilmu waktu. Bila paham dengan keadaan, mengerti dengan keadaan, turang beilmu ngaranna. Amunnya dibari nikmat pusang, dibari bala hamok, ini ngarannya belum paham, belum alim. Biar nang hafalan kitabnya betuyok. Tapi bilanya dapat nikmat rasa kurang, bila dapat bala hamok, nah itu belum alim lagi. Bulangnya kayak parabola sekalipun.
Ini kada bebolang, kada baju, kada biasa aja toh, tapi inya diberi apa aja mengerti dan belajar mengerti tentang Allah ini pasti ada hikmatnya, ada baiknya. Nang bala disabarinya, nang nikmat disyukurinya, santai aja hidup. Ilmul waqti. Satu. Ilmu nang kedua wa ilmu safail qalbi. Wa safail qalbi. Dabitan ampunku ikhlas. Belajar pulang ikhlas, bersih hati maksudnya ikhlas. Nah itu arti ikhlas, memilih akhirat daripada dunia. Itu aja tuh tingkatan kita orang awam, memilih akhirat daripada dunia. Kenapa jadi sembahyang duha nak masuk surga? Mun disugihakan pang syukur, mun kada pang kada apa-apa, nah ikhlas. Kenapa jadi bertahajud gerang nak masuk surga? Mun jadi puji orang pang di sini alhamdulillah kada bang berapa ya? Karena sekarang jadi pedagang, turun ke toko mulai pagi sampai sore karena cari pahala, disuruh Tuhan napakahi anak bini bilanya menggawi dapat pahala. Mun disugihakan pang alhamdulillah, mun kada bang berapa ya? Memilih akhirat daripada paham ya? Memilih akhirat daripada memilih. Kemudian lagi orang nang ikhlas memilih akhirat garing, memilih pahala bedahulu daripada memilih sehat. Kalau memilih sehat bedahulu kada ingat lon pahala, itu orang dunia. Orang dunia memikirkan dunia, orang dunia memikirkan nang di dunia apa bila garing mikirkan sehat. Orang akhirat hatan garingnya berpikir supaya jangan disangiti Tuhan ya pegaringnya, supaya jangan disangiti, jangan hamok, jangan sangkal, jangan pusang. Inya memilih kada disangiti lebih utama dari sekedar sehat. Bahkan ketika sehat pun inya memilih kayak apa jangan disangiti, malah disayangi. Ada sehatnya itu yang dipikirakannya, yang dipikirakannya kayak apa supaya Tuhan membalas, senang dan memberi pahala. Ini orang akhirat, orang akhirat. Insya Allah mudah ada mengaji begama sedikit demi sedikit supaya memilih akhirat. Jadi mun misalnya sembahyang tahajud ujar habar bila bertahajud jadi ketujui orang sekalinya nggak disambati orang, lalu berpikir bunguli guru sahaja berarti kada ikhlas. Orang ikhlas bertahajud berpahala, memilih pahala lebih dari memilih padilat. Sembahyang duha tuh padilatnya sugih. Nah, mana dua pahala ka padilat? Orang ikhlas lebih mengutamakan pahala daripada padilat. Artinya pahala kena, jangan di sini, jangan kena. Di mana kenanya? Di akhirat. Kayak bebinian kesian melayani laki, kada depang laki kesian kau nukarakan galang kakalong kada papainya, tapi pang kena jinya di akhirat beh gaduk, tahu lah gaduk bener pahalanya. Nah, orang nang akhirat ialah orang yang ikhlas. Orang ikhlas orang akhirat. Orang ikhlas orang akhirat itulah orang yang bahagia. Jadinya kada tapi repot. Mbah sembahyang duha disugihakan syukur kada-kada. Bilanya berdagang, jualan, bila payu syukur kada-kada. Nah, bulik di sore hari itu dapat pahala sudah. Berapa paloh tuh ditulis, berapa panas nang disandang ditulis. Si laki nang mencari akan rezeki nang halal, semenyaan ditulis. Koyuhan laki sampai ujar dalam hadis memikirkan akan usaha yang lah nang halal pikirkan dalam berusaha nih, berusaha berpikir kayak apa supaya baik bagus dan diridai Allah, berpikirnya itu menggugurkan dosa. Mikiran kayak apa supaya bagus, kayak apa supaya bujur, kadang supaya sugih jangan dipikiran tak, mikiran supaya bujur.
mudah-mudahan nih terutama lelakian-lelakian yang hanya kawin utama akan memilih pahala daripada memilih dunia, utama akan. Misalnya hari ini kada dapat duit, ikam berpikirnya bersabar daripada mencuntan duit masjid. Kalau mencuntan duit masjid berarti berpikirnya harus makan, harus minum, harus makan, harus minum di sini. Kalau memikirkan nang di sini dunia ngarannya. Ikam harus memilih sobar. Apa? Ini nang berpahala, ini nang akhirat, indah berdosa. Apalagi pulang nih nah halal, nih haram. Ikam memilih namanya halal. Halal nih banyak, nah haram sedikit. Mereka pilih halal banyak, haram sedikit. Mereka pilih nyatai halal. Bukan karena banyaknya, karena halalnya. Nah balik bang, halal sedikit, haram banyak. Mereka pilih halal karena halalnya. Sebagai penutup dulu daripada penutup pembacaan malam ini, gunanya kita memilih akhirat. Ini memilih, nah memilih. Ini kada sing duitan hari ini. Unda memilih sabar daripada mencuntan duit masjid. Unda memilih sabar daripada mencuntan duit langgar. Kenapa harus memilih sabar? Karena hendak pahala akhirat. Kenapa harus memilih sabar? Karena memang harus dipilih. Maka dari karena itu ini akan berfungsi. Orang yang selalu memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, ketika nanti sakaratil maut, detik-detik ikam memilih, salah pilih su'ul khatimah, itu hitungannya detik. Salah kada kau diulang. Biasakanlah sebelum mati memilih akhirat. Insya Allah ketika nanti ajal datang menjemput, luar biasa godaan dan ujian, namun sudah terlatih memilih akhirat. Kita memilih sabar daripada memilih keluh kesah. Kita memilih bersyukur daripada memilih yang lainnya. Maka bila hatan sakaratil maut itu hatanannya itu nah yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Detik orang meninggal apa kebiasaan dia hidup. Dia memilih akhirat atau memilih laki begawi sehari selawi ribu tapi halal. Ada harapan 100 dan sampai 1 juta sehari tapi haram. Apa jar bini? Yang nang selawi aja, jangan nang 1 juta. Bini terbiasa memilih akhirat, terbiasa memilih akhirat. Nanti ketika ajal datang menjemput, nyawa hendak mati kah hendak kada, hendak teruskan hendak kada. Orang yang memilih dunia akan memilih dunia dan melawan dengan kematian. Tapi orang yang akhirat ketika dia memilih, walaupun mungkin berat memisahi dunia, tapi terbiasa memilih akhirat. Ya Allah, ulun ridha pian mati, ulun ridha memilih akhirat. Maka dari karena itu wasafail qalbi, berusahalah untuk belajar memilih akhirat. Belajar. Sesakit-sakit hidup di dunia kededa artinya dibanding sesakit-sakit akhirat. Penutup daripada penutup, aku titip pemikiran dalam bidang ilmu hukum, bahwa hukum itu ada hukuman, ada dispensasi dan kebijakan, ada keampunan dan maaf. Maka kita sebagai orang beriman punya dosa dan kesalahan. Hukuman yang hakiki neraka. Itu hukuman yang jelas, benar-benar hukuman neraka. Bujuran hukuman, saya ingat jangan hancur awal. Dispensasi di sini di dunia dengan bentuk apapun bentuk hukuman di sini adalah keringanan dan kebijakan, bukan marah dan kebencian. Di sini contoh yang di sini, bala menyeraput turun. Kita harusnya sadar, ya Allah, ulun memilih kebijakan daripada bebujuran. Ulun hakun dibijaki dispensasi. Dispensasi tak bujur juga tabur tampung lo. Lah salah. Hanya keringanan. Ya. Bahkan Sayyidina Umar ibn al-Khattab yang telah merajam anaknya sendiri, yang telah membunuh
memati, sebab itu mati. Sayyidina Umar berterima kasih kepada Allah diberikan kebijakan hukum, bukan hukuman yang asli. Ketika sang anak berzina gara-gara minum dan membunuh, dirajam Usamah sampai berkali-kali pukulan, diterik panas matahari, sampai anak Sayyidina Umar ini berkata, wahai abah, minta pang seteguk banyu, minta. Wahai anakku, seandainya ahli neraka dijulungi seteguk banyu, jangan ika minta, balum minta, abah sudah menjulung. Abah, jaka bahasa panjangnya, abah ini orang yang tak mungkin lagi membunuh anak. Abah ini orang yang tak pernah mungkin lagi menyakiti anak. Kenapa? Kesalahan abah di masa jahiliyah cukup adalah kesalahan besar. Abah suah membunuh anak lagi hidup-hidup. Tangan anak mengecawai lawan Sayyidina Umar. Anak dipatak hidup-hidup karena bebinian. Dipatak tangan anak sidin mengacak, nah abah. Tapi waktu jahiliyahnya, abah tidak akan mungkin membunuh ikam. Abah tidak mungkin menyakiti ikam. Tapi ingat nak, ini kebijakan. Kalau abah kada menghukum seperti ini, neraka nak. Neraka ini nang lebih sakit. Ini pilihan, ini kebijakan. Abah kalau meminta ampun terlalu jauh permintaan abah. Abah memilih kebijakan daripada hukuman. Meninggal Usamah dalam hukuman rajam. Di malam hari Sayyidina Umar bermimpi Usamah berbaring di pahanya Rasulullah. Kenapa? Ya karena telah dilaksanakan hukum. Hukum apa? Hukum kebijakan. Oh, munnya kada kayak ini ya nang lolo bala orang beriman karena becari kasar tapi lancar, begawi berjualan kada tapi payo, syukuri. Ikam kita berdosa aturannya neraka. Itu nang hukuman bujur, Tuhan sayang, dihukum Tuhan di sini. Apa hukumannya? Kebijakan. Kebijakannya apa? Ya bala. Balanya gini juga kada gonol juga. Segonol-gonol bala di sini kau berokok. Segonol-gonol bala di sini kau makan. Maka dari karena itu, walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Hukum Allah, apapun bentuknya di sini, mau bala, mau aturan, mau apa, itu adalah hayatun, adalah kehidupan buat global. Di sini kebijakan, tidak ada yang disakiti, tidak ada yang disiksa, tidak ada yang dibenci. Di sini apapun bentuk hukuman, bentuk apapun, bala, musibah, aturan dari Allah, itu adalah kebijakan, dispensasi. Hukuman asli neraka jahanam. Sebelum neraka jahanam, Allah hukum di dunia dengan hukuman atas kesalahan masing-masing. Menyakitikah? Tidak. Apakah hukum itu bikin orang menderita? Enggak. Hukuman dibikin buat jarak. Itu hukuman. Hukuman diolah buat jarak. Maka dengan musibah, bala dan segala macam kita jadi sadar, jadi bertaubat, jadi minta ampun. Maka dari karena itu kepada kita seberataan, janganlah menampaikan kesedihan di hadapan baginda Rasul, karena Nabi adalah Nabi kita dan beliau selalu melihat laku tingkah kita. Kalau kita sedih berarti Nabi sedih, kalau kita sakit Nabi sakit. Jangan gara-gara bala dunia. Ini adalah kebijakan hukum Allah. Kita berdosa wajar dihukum, kita salah wajar dihukum, dan hukuman itu berbentuk bala, terima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Bahkan seandainya dari awal balik sampai mati bala terus menerus yang kita terima, kita mampu berkata raditu billahi rabba. Kenapa? Karena ini kebijakan hukum. Kita berdosa, Allah ampuni dengan cara ini. Paling lawas 70 sampai 80 tahun kita menyandang, tapi setelah akhirat surga dan kenikmatan selama-lamanya kita dapatkan, dibanding daripada sekarang ini kita lepas bala, lepas musibah dan kada ada hukuman, lalu di akhirat dihukum di neraka bahkan kekal abadi. Na'udzubillahi min dzalik. Allah Maha bijak, Allah Maha adil. Sesungguhnya Allah kasih dan cinta kepada kita. Mudahan perjalanan hidup kita selalu bersyukur dan selalu bersabar. Jagalah hati. Kalau sudah menjadi umatnya Nabi Muhammad, jangan sakiti hati Nabi kita. Jangan disakiti.
Kalau Allah meminta kepada kita untuk bersalawat, itu Allah senang kalau Allah didukung bersalawat. Terus kalau Nabi senangnya apa? Kalau senangnya Allah kita salawat. Kalau Nabi senangnya apa? Nabi sendiri berkata, ya Allah, ulun senang satupun umat ulun jangan ada yang masuk neraka. Dari karena itu, barang siapa habis sembahyang subuh mengamalkan Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, seterusnya warham umat wastur umat majbur, maka itulah amalan paling hebat. Seperti salawat itu mendukung Allah dalam percintaan, maka Allahumma ufir li ummati sayyidina mendukung hatinya sayyidina wa habibina Muhammad. Hati Nabi jangan ada satu umat pun yang masuk neraka. Seperti penghulu tadi bilang, wala sawfa yu'ti. Artinya Allah bertanya kepada kekasihnya, wahai Muhammad, apa yang bikin kamu senang? Apa kata Nabi? Jangan ada satu umat ulun pun masuk neraka. Nah, supaya jangan ada yang masuk neraka umat Nabi Muhammad, itu nang senangnya Nabi, kita doa Allahumma ufir li ummati Allahumma arham. Doa ini menyenangkan benar lawan hati Nabi Muhammad, melebihi senang apapun. Doa-doa kita buat orang diampuni, orang selamat, orang masuk surga, doa itu, nah doa itu tuh adalah doa atau amalan atau pekerjaan yang paling membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita mencoba untuk mengamalkan itu sedikit demi sedikit, mengharap diri kita, bini kita, anak kita, keluarga seberataan selamat dunia dan akhirat. Karena itu kesenangannya hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita seberataan mati husnul khatimah. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. أفضل ذكر على أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده يا الله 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 يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك وعملنا من أنوار الخير والفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وصلي يا الله إلى روح رسول الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وصولهم وفروعهم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم. خصوصا يا الله إلى أرواح سيدي آمنة أنا جبر الشهراني بن يوسف يوناني بن جهاز سنين بنت أيان من بن أجيون برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار، فكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك لك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين الشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ujar penghulu, mana saksi, mana mungkin wali nang belum menandatangani, ditandatangani dulu di sini. Anu tuntungakan dulu urusan apanya administrasinya. Minta ampun, minta rela ulun dunia akhirat.